لا معاذ يرعبني ظلم يهددني لا شيء أخسره لا مهما يطول الدرب فالحق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قد وفق للعلم خير خلقه وللتقى حتى نهج قلوبهم لنحوه فمن عظيم شأنه لم تحويه فأسربت مناظم لشاني فأعربت في الحان بالألحان ثم صلاة ثم سلام لائق على النبي أبصح الخلائق محمد والآل والأصحاب من أتقنوا القرآن بالإعراب وبعد فأنه لما تسرجل الورى على الكلام المختصر وكان مطلوبا أشد الطلب من الورى حفظ اللسان العرب كي يفهموا معاني القرآن وسنة دقيقة المعاني وأنه أولى أولا أن يعلم إذ الكلام دونه لا يفهم وكان خير كتبه صغير كرسة لطيفة شهيرة في عربها وعجمها ورومي ألفها الحبر بن أجرومي وانتفعت أجلة بعلمها ما مدره من لطيف حجمها نظمتها نظما بديعا مقتدي بالأصل في تقريبه للمبتدئ وقد حذفت منه ما عنه غنى وزده فوائدا بها الغنى تميما لغالب الأبواب فجاء مثل شرح للكتاب سئلت فيه من صديق يفهم قولي لاعتقاد وثيق إذ الفتى حسب اعتقاده رفيع وكل من لم يعتقد لم ينتفي فنسأل المنان أن يجيرنا من الرياء مضاعفا أجورنا وأن يكون نافعا بعلمه من يدنا بحفظه وفهمه كلامه لفظ مفيد مسند والكلمة اللفظ المفيد المفرد لاسم وفعل ثم حرف تنقسم وهذه ثلاثها هي الكلم والقول لفظ قد أفاد مطلقكم وقد وإن زيدا ارتقى فالاسم بالتنوين والخفض أوريف وحرف خفض وبلام والفعل معروف بقد وسين وتاء تانيث مع تسكين والنون وتفعلت مطلقا كجتالي وتفعلت مطلقا كجتالي والنون واليفف على النوى
af'ali wal harfu lam yaslul hamailan difan qabulihil alama yarabuhum taghiru akhiril kalim takdiran aw labdan li'amilin ulim aksamuhu arba'atun faltu'tabar rabun wa nasbun wa kadha jazmun wa jar wal kullu ghairul jazmi fil asma yaqa wa kulluha fil fili wal khabdum dana wa sairul asma'i haitsu la shiba qarrabaha minal hurufi mu'raba wa ghairu dhil asma'i mabniyun khala mudhari'in min kulli nunin qad khala li raf'i min hadhammatun wawun alif kadzaka nunun sabitun lamun hadhib fanzamu fi ismin mufradin ka ahmadu wa jam'i taksirin ka ja'al a'budu wa jam'i nisin ka muslimatin wa kulli fi'lin mu'rabin ka yadin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Wa ya rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana Allah wa bi ulumih. Babul kalami ari ieu bab mertelakeun kalam. Babul kalami ari ieu bab mertelakeun kalam. Babul kalami ari ieu bab mertelakeun kalam. Anu kitu teh namina tarjamah. Babun, paslun, khotimatun, far'un namina teh tarjamah namina teh. Babul kalami ari ieu bab bertelakeun kalam. Kalamuhum ari kalam menurut ahli nahwu. Kalamuhum ari kalam menurut ahli nahwu. Kalamuhum ari kalam menurut ahli nahwu. Eta lafdun lafaz. Eta lafdun lafaz. Mufidun anu mere faidah. Mufidun anu mere faidah atau ngahasilkeun faidah, silakan. Mufidun anu ngahasilkeun faidah. Musnadun anu disarandekeun, anu disandarkeun. Musnadun anu disandarkeun kana kalimat sejen hek bae. Musnadun anu disandarkeun kana kalimat sejen. Musnadun anu disandarkeun kana kalimat sejen. Wal kilmatu sareng ari kalimat. Wal kilmatu sareng ari kalimat. Eta al-lafdu lafaz. Eta al-lafdu lafaz al-mufidu anu menghasilkan faidah. Al-mufidu anu ngahasilkeun faidah. Al-mufidu anu ngahasilkeun faidah. Al-mufradu anu mufrad. Mufrad anu tunggal, anu henteu disusunkeun dengan kalimat nu sejen. Lawan nu tadi kan tadi mah musnad mah disandarkeun dengan kalimat anu sejen, lawan mufrad mah anu tunggal atau henteu murakkab. Lismin pikeun isim. Lismin pikeun isim. Wa fi'lin sareng fi'il.
summa harfin tuluy huruf lismin pikeun isim wa fi'lin sareng fi'il summa harfin tuluy huruf tan qasim narima kabagi itu kalimat tan qasim narima kabagi itu kalimat tan qasimu narima kabagi itu kalimat wa hadhihi sareng ari anu ieu wa hadhihi sareng ari ieu wa hadhihi sareng ari ieu salasuha tegesna tiluanana ieu hiya ari itu salasa itu ari itu hadihi gitu hiya ari itu hadihi eta al kalimu kalim hiya ari itu hadihi eta al kalimu kalim eta hiya ari itu hadihi eta al kalimu kalim wal qaulu sareng ari qaul eta labdun lafaz wal qaulu sareng ari qaul eta al-labdun lapad qad afada anu mere faidah atau ngahasilkeun faedah eta labdun lapad qad afada anu ngahasilkeun faedah itu qaul mutlakon secara mutlak mutlakon halna mutlak mutlakon halna mutlak kakum seperti lapad kum kakum seperti lapad kum wakod sareng lapad kod wa inna zaidan irtaqo sareng lapad inna zaidan irtaqo inna zaidan sa'nyana zaid inna zaidan sa'nyana zaid irtaqo naik itu zaid atau luhur irtaqo naik luhur itu zaid irtaqo luhur itu zaid atau naik itu zaid sabadana kamari orang tos ngabahas tentang muqaddimah dina ieu kitab cenanya muqaddimah ieu kitab sampai kemarin ditungtungan dengan doa ti si musannif doa ti musannif ieu kitab nah kemarin musannif ieu kitab teh nganungtungan muqaddimahna ku ngadoa panas alul manana ayyujirona min riya mudhaifan ujurana wa ayyakuna nafi'an bi ilmihi man yatana bi hifzihi wa fahmihi doa ti musannif dina akhir muqaddimahna ngadoakeun supaya dijaga ku Allah anu seueur masihan nugraha dijaga tina ria anu matak ngalemahkeun kana pahala ria teh nyaeta al amalu liyarahun nas beramal supaya dilihat oleh orang lain eta ria salat nah ria matak melemahkan kana pahala kebaikan ya sumawana matak ngalebur ngahapus kana pahala kebaikan oleh karenanya musannif ngadoa ka Allah supaya dijaga dihindarkeun tina penyakit ria anu matak ngalemahkeun kana pahala tuh oge musannif teh ngadoakeun ka jalma anu ngahapal sareng berusaha memahaminya supaya diberi manfaat ilmu gitu. Ya, jadi musannif ngadoakeun ka jalma anu sungguh-sungguh dina ngahafal lapad-lapadna sareng sungguh-sungguh dina memahami maknana didoakeun supaya diberi kemanfaatan wa ayyakuna nafi'an bi ilmihi saur musannif mani antana bi hifdhihi wa fahmihi ta urang mudah-mudahan termasuk kana kelompok santri anu meunang doana ti ieu penulis kitab nyaeta meunang kamanfaatan ilmu khususna dina kitab Nazam al-Amri ieu
dengan catatan harus memenuhi dua unsur ya anu disebutkan ku musannif kahiji i'tana bihifdzihi sungguh-sungguh ngapalkeun kana lafazna sehingga nanti dihafal dari awal sampai akhir kurang lebih sekitar 250 baitan 2 minggu ge hafal lamun sungguh-sungguh mah oge memahami karena maknana matakan diaji selain dibaca dihafal oge diaji dijelaskan. Babul kalami ari ieu bab mertelakeun kalam. Pembahasan pertama dalam kitab Nazm al-Ajurumiyah ini atau kitab Al-Amrid ini adalah pembahasan tentang kalam sebagaimana kitab asalnya yaitu kitab Al-Ajurumiyah juga diawali dengan pembahasan kalam. Nah, dalam istilah ilmu nahwu ya, ada yang dikenal dengan kalam, ada yang dikenal dengan kalimat, ada juga kalim, ada juga kaul. Sekalinya, jadi dengan istilah ilmu nahwu aya kalam, aya kalim, aya kalimat, aya kaul. Nah di dia orang bakal ngabahas perbedaan antara kalam, kalimat, kalim, sareng kaul. Nah, naon kalam teh? Cek musannif kalamuhum. Ari kalam menurut ilmu nahwu. Nah, haning kudu dibatasi sabab kalam teh tiap ilmu beda-beda definisina. Di antarana seperti kalam menurut ulama bahasa atau ahli bahasa. Kalam menurut ahli bahasa adalah ibaratun anil kaul. Ungkapan terhadap sebuah perkataan eta kalam cek ahli bahasa. Aya oge kalam cek ulama ahli fikih nyaeta setiap perkara anu ngabatalkeun kana salat kullu ma abtalas salata wa huwa harfun mubhimun au harfani wa illam yufhama. Saur ulama ahli fikih definisi kalam teh nyaeta segala sesuatu anu matak ngabatalkeun kana salat nyaeta berupa sahuruf anu mere harti atau dua huruf meskipun tidak bisa dipahami. Nah itu adalah kalam menurut ulama bahasa sareng ulama fikih. Nah adapun kalam yang dimaksud di sini adalah kalam menurut ulama ilmu nahwu sehingga tadi logatanya kalamuhum. Adapun kalam menurut ulama nahwiyin atau ulama ilmu nahwu. Labdun mufidun musnadu. Dalam definisinya, ta'arifnya musannif ini hanya mencantumkan 3 saja. Ya, hanya mencantumkan 3 saja. Yang pertama, kalam itu adalah mufid, lafad. Yang kedua adalah mufid. Yang ketiga adalah musnad. Ya. Jadi unsur atau syarat pembentuknya sebuah kalam adalah pertama harus berupa lafaz. Naon lafaz deh? Lafaz deh nyaeta sautun al-mustamilu ala hurufil hijaiyah. As-sautu al-mustamilu ala ba'dil hurufil hijaiyah. Ari nu dingaran lafaz teh nyaeta suara anu mencakup kana sebagian huruf hijaiyah. Eta disebut dengan lafaz. Badi lamun misalkan aya suara tapi henteu mencakup kana sebagian huruf hijaiyah eta teh sanes lafaz. Contohna naon? Contohna suara angin. Suara angin aya huruf hijaiyah henteu? Teu aya. Suara hewan henteu aya. Suara munding, suara munding moh misalkan. Suara embe eta aya huruf hijaiyahan eta mah. Sehingga eta sanes lafaz meskipun aya suarana. Suara bedug, suara guludug, suara hitut misalkan. Eta sanes lafaz. Da lafaz mah suara anu mengandung sebagian huruf hijaiyah eta lafaz. Syarat nu kadua tina pembentukna kalam teh adalah harus mufid. Harus menghasilkan faidah. Hartosna harus
harus dipahami baik oleh yang mengucapkan atau yang mendengar. Ma'afada faidatan tammatan yuhsinu sukuti 'alaiha wal mutakallim wasami'i 'alaiha, yaitu yang memberi faidah yang sempurna. Artinya setiap pertanyaan harus sudah ada jawabannya, ya. Kaharti lamun misalkan ayat kalam atau ayat pernyataan tapi masih rancu karena can ayat jawabanana. Misalkan jika para santri tidak ngaji, selesai can perkataannya. Encan belum sempurna karena masih membutuhkan jawaban. Maka gitu. Jika saya rajin ke pengajian, encan, maka saya akan misalkan pintar. Nah, itu baru sempurna. Nah, sehingga yang dimaksud dengan mufid itu adalah menghasilkan faidah atau menghasilkan faidah yang sempurna sehingga bisa dipahami dan tidak rancu baik bagi para pendengar atau si pengucap itu sendiri. Tanamina teh mufidun, ya. Terus nukatilu adalah musnadun. Naon musnadun deh nyaeta mengumpulkan satu kalimat dengan kalimat yang lain, mengumpulkan satu kalimat dengan kalimat yang lain, ya, dengan tujuan memberi faidah, dengan tujuan menghasilkan faidah. Eta namina musnad. Nah, kalau dalam kitab asal diungkapkannya bukan dengan musnadun tapi dengan murokkabun, ya. Bukan dengan musnad tapi dengan murokkabun, menyusunkan dua kalimat atau lebih sehingga unsur kalam itu minimal terdiri dari dua kalimat. Teu bisa ayeuna kalam ngan satu kalimat saja, satu kata saja teu bisa. Misalkan anak saja atau saya saja, tidak. Duduk saja teu bisa, tidur saja teu bisa, ngaji saja teu bisa. Tapi lamun saya tidur, nah bisa kan? Bisa, itu sudah menjadi sebuah kalam. Saya mengaji, nah itu sudah sempurna. Tapi kalau saya saja, tidur saja, ngaji saja, itu belum sempurna. Kenapa? Karena tidak tersusun dari minimal dua kalimat. Nah, disebut dengan musnad. Nah, ungkapan musnad itu lebih baik katanya dibanding dengan ungkapan tarkib atau murokkab. Karena tarkib itu bisa tertuju kepada tarkib idhofi, tarkib majji, ya. Sehingga lebih tepat dengan menggunakan musnad alias tarkib isnadi, ya, tarkib isnadi, yaitu fi'il membutuhkan fa'il, ya, mubtada membutuhkan khobar, ya. Jadi fa'il dengan fi'ilnya, mubtada dengan khobarnya, itulah isnad, ya. Jadi itu adalah tiga unsur pembentuk kalam. Yang pertama apa? Harus berupa lafaz. Berarti kalau bukan lafaz dia tidak kalam. Yang kedua harus mufid, maknanya sudah sempurna, menghasilkan faidah. Berarti kalau masih belum jelas, masih rancu, dia bukan kalam. Yang ketiga adalah harus musnad, disandarkan dengan kalimat yang lain. Seperti fi'il harus bersama dengan fa'ilnya, mubtada harus bersama dengan khobarnya. Nah, yang terakhir kalau dalam kitab asal alias al-ajurumiyah adalah dengan wad'ain atau wad'un. Wad'un itu bisa bermakna bahasa Arab atau bisa bermakna disengaja, dimaksud. Nah, di sini hanya dicukupkan tiga. Yang pertama adalah lafaz, yang kedua adalah mufid, yang ketiga adalah musnadun. Contohnya misalkan Zaidun qaimun. Nah, Zaidun qaimun itu sudah berupa kalam. Mengapa kalam? Yang pertama
lafad, iya lafad. Kenapa? Karena Zaidun qaimun itu suara yang mengandung huruf hijaiyah. Zaidun, zai, ya, dal. Qaimun, qaf, alif, hamzah, mim. Udah lafad. Lalu mufidun, maknanya sudah sempurna. Zaidun qaimun, pernyataannya sudah jelas kan? Pernyataannya apa? Menginformasikan bahwasanya Zaid itu tidur. Kan tidak ada pertanyaan lagi. Tidak ada yang harus ditanyakan. Udah mufid itu. Yang ketiga adalah musnad, disandarkan dengan kalimat yang lain. Jadi ada dua kalimat, satu Zaidun, yang kedua qaimun. Itu sudah memenuhi syarat kalam. Berarti Zaidun qaimun adalah sebuah kalam. Nah, dalam bahasa Indonesia kalam itu padananya adalah kalimat. Makanya dalam bahasa Indonesia kalam itu padananya adalah kalimat. Apa itu kalimat dalam bahasa Indonesia? Kalimat naon? Kalimat itu adalah kumpulan dari beberapa kata. Nah, itu tah kalimatnya kos itu kalimat. Nah, lamun dina bahasa Arab mah kalam sebut nanti. Mun bahasa Indonesia mah kalimat. Wal kilmatul labdul mufidul mufradu. Nu kadua urang ngabahas tentang kalimat. Naon kalimat teh? Kalimat teh nyaeta kahiji al-labdu al-mufidu al-mufradu. Hampir sami ciga kalam, hanya saja di ujungna aya beda nyaeta mufrad. Nah, kalau kalimat dalam bahasa Indonesia padananya adalah kata. Kalimat sama dengan kata. Kalam sama dengan kalimat. Bisa dipahaminya, ditulis. Kalam padananya adalah kalimat. Kalimat padananya adalah kata. Nah, apa definisi kata dalam bahasa Indonesia? Himpunan huruf-huruf atau gimana? Ya, alfabet. Nah, itu adalah kata. Nah, kita akan membahas kalimat atau kata ini. Nah, kalimat dalam bahasa Arab adalah pertama lafad. Berarti tadi lafad itu apa? Suara yang mengandung huruf hijaiyah. Berarti kalau misalkan suara tersebut tidak mengandung huruf hijaiyah, itu tidak disebut dengan kata. Contohnya tadi suara angin, suara hujan, suara geledek gitu, bukan lafad dan bukan kata. Yang kedua harus mufid. Mufid itu memberi faidah. Ya. Faidah yang dimaksud di sini adalah mengecualikan kalimat yang muhmal. Apa itu muhmal? Kalimat yang memang tidak memiliki makna. Kalimat yang tidak digunakan dan tidak memiliki makna. Contohnya daizun. Apa itu daizun? Daizun itu adalah kebalikan dari zaidun. Zaidun, zai, ya, dibalikan daizun, namina muhmal. Nah, mengecualikan kalimat yang muhmal, ya, maka syarat yang kedua, kalimat itu haruslah mufid. Artinya menghasilkan faidah, maknanya digunakan, ada jelas maknanya, mufid. Yang ketiga adalah mufrad alias tunggal. Alamun kalimat mah disyaratkan tidak boleh tunggal, minimal duanya. Ya, kalamnya tadi. Kalam mah disyaratkan harus musnad, disandarkan dengan kalimat yang lain. Jadi minimal dua kalimat. Nah, kalau kalimat mah itu tunggal, hanya satu saja. Apa saja? Lismin wa fi'lin summa harfin dan qasim. Baik itu isim, kata benda, fi'il, kata kerja, harfun, kata penghubung, huruf, kata sambung. Isim, fi'il, huruf. Jadi kalimatnya ayat tilu, kahiji kalimat isim, anu kadua kalimat fi'il, anu katilu kalimat huruf. Contohnya misalkan ana qaimun. Aya sabaraha kalimat? Dua, kahiji lapad ana, kedua lapad qaimun. Ana isim, qaimun oge isim. Nah, isim itu teh.
Misalkan jaa Zaidun, jaa fi'il, Zaidun isim. Tata isim, fi'il dan huruf. Jadi kalimat teh aya 3, kahiji kalimat isim, anu kadua kalimat fi'il, anu katilu kalimat huruf. Ingat ya, alih kalimat aya sabaraha? Aya 3, hiji kalimat isim, 2 kalimat fi'il, 3 kalimat huruf. Di semua teks berbahasa Arab sadayana pasti tidak lepas dari yang 3, teu aya nu kaopat. Ya, lamun misalkan Al-Qur'an alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim sampai waladhdallin, eta teh kalimat nama mung aya 3. Nah, kalimat isim, kalimat fi'il atau kalimat huruf. Misalkan alhamdu isim, lillahi li huruf, Allahi isim, rabbil alamina rabbi isim, al alamina oge isim gitu. Ar-Rahmani ar-Rahimi isim. Nah, dan seterusnya. Nah, isim teh kata benda, fi'il kata kerja, huruf kata penghubung. Nah, wa hadhihi salasuha hiyal kalim tah anu ieu 3 alias isim, fi'il sareng huruf dinamai dengan kalim. Jadi lamun aya kalimat, lamun aya pernyataan kumpul isim, fi'il dan huruf meskipun tidak mengandung makna yang sempurna, itu sudah disebut dengan kalim. Ya, jadi kalim teh naon tuh kalim teh? Kalim teh nyaeta kumpulan isim, fi'il dan huruf meskipun tidak memberi faidah yang sempurna. Ya, kumpulan isim, fi'il dan huruf meskipun tidak memiliki faidah yang sempurna eta kalim. Contohna kieu, in koma Zaidun, in huruf, koma fi'il, Zaidun isim. Aya kan dulu isim, fi'il, huruf. In koma Zaidun isim, fi'il, huruf. Dia sudah kalim. Mengapa sudah kalim? Karena sudah ada 3 kalimat, hiji isim, kedua fi'il, katilu huruf. Tapi tos kalam can acan. Kenapa belum berupa kalam? Karena dia belum mufid, ya, belum memiliki makna yang sempurna karena masih membutuhkan jawaban. Itulah kalim. Sehingga aya persamaan di antara kalam dengan kalim. Persamaannya adalah umum khusus min wajhin. Langkelah eta mah. Umum khusus min wajhin. Bahasa ilmu mantik. Jadi bedana antara kalam dengan kalimah, lamun kalimah tidak disyaratkan harus mufid, lamun kalamah disyaratkan harus mufid gitu. Teu cukup ngan isim, fi'il, huruf aya kabeh. Nek aya 100 ge kalimat ari henteu membentuk makna anu sempurna mah, tidak memberikan ifadah mah, tidak memberi faidah yang sempurna mah, tidak disebut sebagai kalam gitu. Ya, tapi masih kalim. Nah, yang ketiga adalah kaul. Yang keempat adalah kaul. Wal kaulu labdun qad afada mutlaq. Apa itu kaul? Kaul adalah setiap lafaz yang memberi faidah secara mutlak. Artinya setiap kaul itu adalah tertuju kepada kalam, tertuju kepada kalimat, tertuju kepada kalim. Dengan catatan dia harus memberi faidah. Faidah itu memiliki makna yang jelas gitu ya, maknanya sempurna. Nah, itu adalah kaul. Jadi kaul itu bisa disebut juga kalam, kalimat dan kalim. Paham tuh? Ya. Contohna naon? Contohna kum. Di dia kum. Kum teh naon manana? Kum, berdirilah. Kum, berdirilah. Ieu kalam, kalimat, kalim atau kaul? Kum. Cok, kalam tosian. Hah? Maknana tadi berdirilah. Lamun bahasa Indonesia tos kalam ya.
Atos kalam. Kan kum teh jerona teh mengandung domir anta. Kum, berdirilah kamu. Ya, anta kum anta. Fi'il amar dan labad qiyam. Berarti kum teh bukan kalimat, bukan. Tapi kum fi'il amar di dia. Tapi bisa oke kum teh nyantos fi'il amar lah. Fi'il amar dah hiji fi'il, kum fi'il. Berarti bukan kalimatnya. Kum bukan kalimat. Bukan kalam. Kum itu bukan kalam. Hanya satu kalimat. Qad satu saja. Kalam bukan? Bukan, ya. Berarti kalau masih satu disebut dengan kalimat. Jadi kum itu kalimat. Kalimat apa kum itu? Fi'il amar dari kata al-qiyam. Qad huruf, ya. Qad huruf. Dia juga bukan kalam tapi apa? Kalimat. Kalimat huruf. Kum kalimat fi'il, qad kalimat huruf. Inna zaidan irtaqa. Ada 3 kalimat ya. Inna zaidan irtaqa. Inna huruf. Zaidan isim, irtaqa fi'il. Kira-kira inna zaidan irtaqa itu kalimat atau lain? Lain. Kenapa? Karena tidak mufrad, tidak tunggal. Kalam bukan? Iya, karena maknanya sudah jelas, sudah mufid. Sesungguhnya Zaid telah naik, kan gitu. Terus jelas kan? Kalim bukan? Kalim bukan? Kalim, karena sudah terkumpul 3 kalimat. Hiji kalimat isim, 2 kalimat fi'il, 3 kalimat huruf. Itu inna zaidan irtaqa. Kaul, iya kaul. Jadi baik itu kalimat, baik itu kalim, baik itu kalam, semuanya adalah kaul. Berarti kalau diuraikan, kum itu apa tadi? Kum itu statusnya di sini kalam, kalim, kalimat atau kaul? Kum kalimat dan kaul. Tadi kan kaul itu umum, ya. Kaul, kum itu berarti kalimat dan kaul. Qad kalimat dan kaul. Inna zaidan irtaqa kalam, kalim dan kaul. Nah gitu. Kalam, kalim dan kaul, seperti itu. Allahu a'lam.